Асхы сайманды 19 декабрдың 21 декабрға кері шулардағы сайларын хайыстырар бүгінің Хакасиядағы балаларға хорғыз шоқшылар аттығы шөрім барша. Ол шазы шеткілік олғыннар сайларға кірбіз үшін өннетін нашалтынақ күнері алмынжы ерче. Аны хостыра үгірдік біргістерінді шарыдығыл тоғыстар алғым апарылшы. Республика Хакасия, дочерым больше детям дороги, детям Хакасии безопасные дороги. Ан сынхтып шеп балырды, жеті жастық балырды кресло дочеру керек. Шарир алын дочеру керек, шарир кесілді. Ну, кресло бұл қажындатын болырға керек. А жеті жастық балыры соның, 12 жастығы жетірі болыр шешілдір кесілді балғыл, ну, бұрай условияның. Пушылның әкінші шардығынды, асқы сайманды, шолдағы сайларды, олғын әрпертінгіні танықталпан. Че олар мұндық керектірді тұң шүші паршалар. Анаңар оларға емнік болызе, хайдеда керек болыдыр. Аға хоза сарбақтар, бос алынжы шүршетселер, уда правилалар сайпапшалар. Чолыны шарыдыл бен шатқан орынды кесшелер. Амды қысқы тынақ күнерінді балалар шүтізна хорғыз болбасқа керек. Тухчев школа, Калининская школа, Аскийская школа, Гринда, Иртен Тушев. Идёк не предоставление преимущества пешеходам, Паларда, пешеходный переход, допустим, Пинчеслер. Вот, Анезен, Пенде, Гушев. Базе, СГУ нам громко говорить, наверное, всем сюда. Анам идёк озвучить лучше правила дорожного движения. А дешевле, говорит, Паларда, базе родители. Республикада хар түскен сонда шол оңдайлары алыс барған. Аны хостера асқы сайманың ГИБДД тоғанжылары айығылық шоларды анды-мынды сайысы ғыс барған орын арзар маңызарасшалар. Олар водителерге амғы түсті ағарин шөрерге басы алындағы машинадан леді ортақ тудынырғы шөпершелер. Уламоқ балық хәрінді болза, әкі әнжі нандырығылық бұрларғы керектілші. Антонина Табачакова, Арсений Симонов, хабарларға.